Pamiarsa, pamargin tes seleksi calon pegawai negeri sipil ring Kabupaten Buleleng warsane mangkin mamargi transparan. Pemkab Buleleng mastikayang intervensi wiadin suap nenten malih kapanggihin ring pamargin tes CPNS puniki. Transparansi tes CPNS matetujon antuk ngasilang calon pegawai negeri sipil sane mabobot saha integritas. Sekda Buleleng Dewa Puspaka nlatarang, 328 diri sane ngamiletin seleksi kompetensi dasar formasi CPNS Buleleng sampun katrima ring warsa 2019. Ring kawentenan asil inucap, samian pamilet sampun sida nagingin samian undangan sane katetapang olih prawartaka. Puspaka ngwewehin indik pamargin mekanisme seleksi CPNS warsane mangkin sayuakti sampun mamargi transparan. Parindikan punika kacihnayang santukan pamilet tes sida uning langsung indik asil nilai SKD ipun sasampun pamargin tes kapuputang. Panitia taler kaicen galah antuk nglaksanayang pamringkatan antuk nguningayang pamilet sane lolos ring tahapan SKB. Tentunya itu terranking semua, nggak bisa dibohongi karena sekarang mekanisme seleksi ini sangat transparan. Begitu selesai ikut seleksi, langsung diumumkan hasil passing grade-nya. Jadi semua tahu. Nanti silakan formasinya berapa ada, mereka tinggal mengalihkan tiga, ranking berapa mereka, ya, silakan mereka tabulasi dengan versi mereka karena transparan sekali, difoto bisa hasilnya karena ditempel langsung. Nah, nanti tentunya panitia ada tahapan, ada waktu untuk me-ranking hasil passing grade itu. Ya, sehingga kita berharap nanti di bulan Maret terjadi seleksi lagi dan kita akan mendapatkan yang terbaik. Kantos mangkin, pabuat dasar sane dahat kabuatang ring Kabupaten Buleleng inggih punika formasi guru miwah tenaga kesehatan sane rauh mangkin kawentenan ipun kantun kirang. Agengnyane pamilet sane nyarengin tes CPNS warsane mangkin pinaka cihna pegawai negeri sipil kantun dahat ngedautin manah krama pinaka genah pikaryan. Nanging Kabupaten Buleleng wantah sida nrima langkungan 350 formasi CPNS. Komang Yuda, Bali TV.